Tervist! Täna on 24. detsember ja Risto Ränk Farming kanal ja häid jõule kõigile! Loodan, et teil on mõnus aeg pereringis ja isegi kui ei ole pereringis, siis on mõnus nii või naa, sellepärast, et jõulud on tore aeg. Ma ei tee täna pikka videot, sest ma pean ka minema täna Kuressaarde oma perega koos olema ja ma ei tahagi raisata seda videote tegemise peale seda päeva ja seda aega ka muidugi, sellepärast on ka videosid natukene vähem olnud. Sest enne jõul on väga kiire, mul on palju tellimusi ja tõesti, filmin võtab aega, seega ma jõua teieni võibolla nii tihti kui varem, aga ärge üldse muretsege, kui jõuludaeg saab läbi, siis uuel aastal uue hooga, enne uut aastal kindlasti räägime natuke plaanidest ja mis on muidugi sel aastal tehtud, on olnud väga võimas aasta, ma arvan, nii et uskumatult palju oleme jõudnud ja järgmine aasta jõuame veel rohkem, nii et olge tublid! Näeme juba edaspidi, nautige jõule ja talv on kohal, nii et väga ilus on sel aastal. Kõik loomad on täna hommikul juba toidetud, ma ise ei ole hommikus söönud veel, loomad said enne mind, kõik on oma jõulusoovid kätte saanud ja saate ka teie, nii et olge mõnusad, näeme järgmine video ja sharegi, like, jagage ja muidugi tšau! Ah!